A E E
Hei,
Shalom Bapak Ibu, selamat sore, salam sejahtera, dan selamat Natal buat kita semua. Sejenak kita perhatikan tertib acara kita, tidak ada yang berbeda dari yang biasa. Nanti untuk acara penyalaan lilin, yang pertama pendeta, yang kedua para genda, yang ketiga guru, yang keempat mewakili ruas Amang RHP Sirait, mewakili ruas Inang Nyonya Sintu M. Hasoid Porus Pautar, mewakili semua lembaga Inang Nyonya RL Tobing Porus Majuntak, dan mewakili semua tamu yang hadir di sini ialah Amang Dr. Umban Gaul. Kemudian nanti pada saat liturgi, para peliturgi sektor 1, sektor 2, sektor 3, sektor 4 yang liturgi pakai mic yang ini. Di sini para peliturgi di sini pakai mic yang ini. Kalau kurang tinggi tinggikan dan atur. Ya, membawa perolehnya dari sini. Ya, demikian, hanya itu yang perlu disampaikan di sini. Yang ketiga, persembahan kita ke depan seperti biasa, satu kotak persembahan saja. Ya, demikian kami sampaikan. Sebentar lagi kita akan mulai ibadah kita. Menunggu satu orang lagi peserta liturgi belum tiba. Harap sabar sebentar. Tugas kita untuk liturgi sudah siap semua. Nyonya Tambunan Baru Hasibuan dari sektor 1 sudah datang. Nanti peliturgi dari sini Enang, dari terangkan ya, pakai mic yang ini. Ya, kita semua supaya bisa saling menjaga diri, karena banyak yang tidak bernatal di gereja pada saat ini. Kita, Tuhan, ada keberanian dalam iman kita.
sampai di sini. Itu adalah berkat yang luar biasa. Kami lewat dari Helvetia banyak gereja yang kosong, tidak ada acara Natal. Jadi kita yang sudah hadir di sini, cita-cita sehat datang, cita-cita sehatlah pulang. Oleh karena itu mari kita menjaga diri masing-masing. Kalaupun nanti acara kita tidak seperti biasanya, inilah persembahan kita dalam perayaan Natal pada hari ini. Baiklah Bapak Ibu yang sudah kami tentukan tadi untuk mengambil peran menyalakan lilin supaya kita ke konsistori, kita mulai ibadah kita. Demikian juga song leader supaya siap-siap. Ketika nanti lonceng berbunyi, siap-siap kianlah pada hitungan 3 song leader dan pianisnya untuk nyanyi, ya kan? Dan jemaat pun berdiri. Jadi jangan sudah jalan prosesi apapun belum ada. Jadi baiknya stuck langsung. Oke. Demikian arahan kami buat song leader, pianis dan juga kita semua jemaat. Sekali lagi kami undang yang sudah ditunjuk tadi untuk menyalakan lilin supaya bergabung di konsistori.
Selamat hari pesta madi hita saluhutna. Hamuna dongan saha porseaon. Tamado hita madok mauliate tu Jehovah. Ai diramoti do hita sahat tutiki. Tapasangap mga ibana puji-pujian dohot uduk serep ni rohata tasoba ma ibana. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon di pasarhom madamena tutod di tabe. Amen. Rak mahita madok tangyang taing. Amin. Ita somba madadanak nasi Natinobos ni para sirai debata amai Asanga bodi debata Dame-dame marjolma Las ni rohani debata Ajolma muse somba nami madihona tubuo osibo andame tu portio sae kasauro maguro anamio dame mi o Jesus asanga pun di debata dame-dame marijolma las ni rohani debata ajolma onuse ainunga tarida dihita asin rohani debata sibain haluaon ni salhut jolma adilehod do dirina humokop hita asa ditobus hita sian hajahaton asa urason na dirina bangsona naung ibana na punasa na ulo makapadoton aka ulaon na dengkan martangyang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang upuji jalahu pasangap kami maguar muda badiai Odo nama jauh jala manogu hamisian ahulomon tu bagasan hati uron marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami asagabe bangsom hami marolop-olop jala marlasni roha do hami ala saluhut pambahenami asima roham lehom matodimi madongani hami dohot mangurasi hami asa terpileho kami roha nami ngulu nami gabi pujian dohot hamulia teo tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami didongani Tuhan debata mahita saluhuna amin haleluya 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 Jahama hatani debata sikat nipatik di hita di hari pestaon natar surat di sada Timotius pidu na perjo pidu sada mamuka sianet 10 pitu sahatu ayat 10 sia alai hamuliau dohot hasangapon saliling-liling nama iraja naso marmulai ima debata nama notong naso dapot idaon naso mamujungi amin
yuk maha porsiaoni marrohana yas nabi nolokot ni nadeba gabe tarhorom taringot tu ha porsiaun rap hita mangidogogo ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulao nau bartu hatami amin. Yang mahita manopoti dosa tai dia dopan ni dia bata. Ale Tuhan dia bata amanami na di Banua Gijang. Odo na patuha pahon hap sesani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asima roham di hami akan na mangarsakot dosa nami nuaing tuho. Sa hapon matubagasan rohanami hasesani dosa nami na pinatupami. Lehom matuhami todim na badiay. Sahot haporsyaon nami di asi ni roham. Pergugoy jala urupi mahami laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami. Madaging dohot todi nami. Gabi pilihan na manghul. Jala na badia tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debatahan taringot tu hasesani dosa. Ahulongon saliling-ililing na hubaim makahulongi ho. Ibaheni utog-utogu ho marhite asi ni roha. Ninna Tuhan Jehova. Asa ngapom madi debatahan na digijang. Epistel di pesta Natal itu bidu na paduahon mamuka senet sapusada sahat sapulonom tajahama sorry ainunga tarida asin rohani debata
sibain haluaon ni saluhut jolma. Laus diajari rohita, pai mahon hatuaon natahirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debatana balgai, dohot Kristus Yesus si paluai. Ima hatahon, paingotot jala ajarkon sian nasa gomos ni roham, unang maadong na marhua ni roham idaho, martua mahalak na ubege, jala na upeop hata ni debata. Amen. Langit do tanoon, saluhuk do ditopa debata, langit, tano, laut do nasa isina, ditopa do akka suas-suana, pahap-pahanan, saluhut nai menjadi do, marhite sian hapis tarang, dohot hagogon ni debata, bagasan kuasona naso hatu dosani. Alai tu ngasing do panopaon na di jolmai. Pola do merdenggan hata. Pola do dibayar rupana sendiri. Gabe patohan ni rupani jolmai. Pola do hosana di upus sotu jolmai. Gabe gema iturgi aparjul. Sema debata, tolema, tatopa majolma, umiru rupata, dos tukang alahota, asa dirajai deke akan di laut, toho pirung akan amartonga tonga langit, toho akka dorbia, rodi sadok tanoon, nang sude guluk-guluk, akan amarjiris di atas tanoon. Jadi di topa debata majolma itu miru rupana ditiruhon debata, lamanopa ibana. Awa dohot boru-boru nasida ditopa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida inna. Debatama tu nasida marpino pari mahamu asa sopar hamu. Jala gohi hamu sandok tanoon. Jala patunduk hamu, jala rajai hamu deke akana di laut. Dohot pidong akana martonga-tonga langit. Rodi sude binatang akana mardirir di atas tanoon. Marende mahita siya pwede nomor 40 itu.
sonang jala denggado inganan ni jolma na parjului ibahet di bata di porlak edeni dang adong na hurang si kopdo sude di parade di bata di jolma na tinopanai jala di leho do huasona mangarajai ahama bikas na gabe mardosa gabe di pabali jolmai sian porlak eden naudi ia soholan kijang ni roha domulana ay dilupa hotona ni debata nong paradehon saluhutna ido dipake si polisi mangela jolma tabege malitu aduah dungi saya dipanot noti boru-boru ima parbue ni haui dibahen dengkana panganon jala ia matana marnida jala tao manunggul rohan hapistaran haui jadi diputikon sian parbue nain jala dipangan dilehon madoho tusinondukna siani gabe dipangan dungi tonggorma mata nasida na dua diboto manang marsai mara nasida gabe disomoti ma bulung ni hau ara bahen sabu nasida dungi itonggorma mata nasi dungi dinna de batama jahoba ma ida ma nunga doson sadasian hami sian adam boto na dengkan do naroa onpe asa unang didundukkan tangan na mamutikon huhut sian hau hangoluan jala dipangan gabe mangolu saleleng-leleng jadi dipabali di bata jahoba ibana sian porla eden asa diulah tano pembuatan nai jadi dilele masih adami jala dipaipahon akka kerubim tungkan habisaran di porla edeni marpodang dua baba marjibur-jibur asa dijaga dalam tuhau hangoluan marede maika Bisuk pe sibolis ragam pe carana laho manggago julmai alai dang tuki mangukupi holong ni rohani tuhani tu jolma na tinopana polai kon jolo mardenggan hata polai kon tumiru rupana polai kon diobuson hosana dang di pasombu debata tarbuang ona huhum jolmai sahat tu ujungna ai para siroha godang do ibana alai ni di parbaga-baga do lau paluahon jolmai sian dosa asa tarbain jolma marsaur doho debata tabege ma di Turki patuluhon Yesaya sia ayat sada sahatu onom. Bangso na mardalani di bagasan hahaulomon marnida sada panondang nabolon. Binsardo sada panondang ni akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Lunga di patorop ho bangsoi. Lunga di padiri ho di ibana halalas ni roha nabolon. Marlas ni roha manasida di joloni bohim. Songon las ni roha ni gotilon. Songon parolo olopon di namar bagi taban-taban. Anunga di panggolhon ho auga na apetu ibana. Dohot batahi ni abarana. Dohot listing-listing ni namangadu ibana. Songon uju di hari midian. Ai masok-sok dosogo nasa senjata ni parsenjata di atur-tur tarnit tong tangan. Rodi ulos namar sapu mudar. Gabe si panganon ni api. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, di lohon tuhita sada anak,
tapetu abarana dosogot harajaon. Jala bahenonna guarna si partahi haholongan. Si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna raja ni hadameon. Bain hahaganda ni harajaon dot hadameon. Naso marujung di habangsa ni si Daud. Dohot di harajaon nain. Mahokoton dohot patubuhon. Marhite-hite pati dohot hati goran. Olak niondro di saleleng-lelengna. Amuruhon ni Jehovah Sebaot. Patupahon songoni. Marende mahita sian buku ende nomor 615. Jupang tikina obartu baga-baga ni debata taringot si palua. Na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean sianton di Porbadia di huta Bethlehem. Tabegema liturgi paupaton. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret nako tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud namargoar Bethlehem. Ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdohot si Maria orwanai naung gabe-gabeane. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluana. Ditubuhon ma anak buha bajuna, diborhos ma dipiakon ma tu pagasan panggagatan, alas wadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma barmurgen di ladang na di sini aka permahan, mangingani pinahan nasida. Jadi dapoton sada suru-suruan ma nasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situ tuma. Alai didok suru-suruani ma tu nasida. Unang mabiar kamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna. Persaulian ni sandok bangsoi. Ai naung tubu do di hamu sabor nginon. Di hutani si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani. Omma partinandan di hamu. Poso-poso do dapotono muna. Nabi norhos pea di panggagatan. Jala topuma adong-dongan ni suru-suruani torop akka parangan perbanua gijang. Dipuji nasida do debata mando. Hasangapon ma di debata na di gijang. Dame ma di tanoon. Biak kajol ma halomuani. Amin. Nungaro rajatta si paluai. Dada holan hita di palua. Alai dohot do nang portibion. Sudema nasa damang kulmit. Nasa ulu nitot marsoba tu ibana raja hadameoni. Puji majahoba aleton diku jala nasar hakku di bagasan pamuji kuwarna nabadiai. Ibana manesa dosam sudena. Ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon ngulum sian hamagoan. Ibana marpalhon dengkan basa dohot asin roha. Dohot mahita marsoba tu ibana. Mamuji dengan dibasana jongjong mahita laos mangedehon sonang ni porginnai. Orginai
Yesus Tuhan ai. Dami di debatan na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mengaramo tiate-ate dohot pikiran muna. Ibagasan Kristus Yesus Tuhan ai. Amin. Dul maham. Jamita di pesta Natal umum di Borminon. Tersurat di Yesaya Bidusia ayat sada saha Rodiono. Yesaya sia ayat sada saha Rodiono. Bangso na bardalan di bagasan hahulomon marnida sada panodang na bolon. Bicardo sada panodang diaka na mangingani ano linggoman ni amatean. Nunga di patoropo bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni roha na bolon. Marlas ni roha na sida di julo di buhin. Songol las ni roha di gotilon, songon parulupulupon na marbagi tabat-taban. Ay nung nga di ponggol honho auga nape tuibana. Dohot patahi ni abarana, dohot licing-licing ni namanga duibana, songon uju yari media. Ay masok-sok dosugut nasa sijata ni parsijata di hatu turtur ni tatangan rodi ulos namar sapu mudar kabisi panganon ni api. Ainung nga tubo dihita sada poso-poso dilehot tuhita sada anak. Papetu abarana dusugot tarajaon jala bahenon na goarna si partahi alongangan si ulubalang ni debata ama saliling nililing na raja ni Adameon. Bahen hagagadda ni harajaon dohot Adameon naso marujuk ihabangsa ni si Daud dohot harajaon nai. Pahoton dohot patuguhon marhiti-hiti patik dohot tatigoran. Olak niyon rodi saliling dilingna. Amuruhan ni Jehovah Sebaot patupahon songoni. Ido sahakna maredehita anguluan dohatam. Jumulo mahu pasahat puhita saluhutna selamat hari Natal madihita. Bersugut pianggo pesta nabalga di pesta Natal tanggal 25. Ale di Natal umumon ikonain domarlas niroa hita majakon haroro ni Yesus Kristus si paluai. Jalan jamita bornginon di Natal umum adok sada statement nama dok panodang nama nodangi agulapon nung ngaro ngasahat nung ngasaut haroro ni Yesus Kristus nagabe panodang laho manodangi sudi pardalanan di jolma na di bagasan agulapon. Terang itu telah datang dan akan menyinari segala kegelapan dunia.
bangso na mardalan di bagasan hahulumon marnida sada panodang na bulon. Mata yang melihat terang Kristus, itulah sambutan kita akan Kristus yang telah datang. Mata yang celik, yang terbuka, yang melihat terang Kristus. Nunga di bereng, di ida, halak, na porsea di Yesus Kristus, di haroronai, panodang hatiuron. Gabi boy ma, monang maralohot saluhut hagolapon, na di Portibion. Omah hadiah Natal umum di hita Bornginon. Dinarohita marparsawara dohot Tuhan. Jalan majalo atiuron nasian Tuhan. Na inaolongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus. Ditiki di hatahos Yesaya jabitaon. Bangsa Israel mengalami keterpurukan karena terbeban dijajah oleh bangsa Asur. Alani dosa dot pangalausion nasida dosa sitong. Gabi Roma bangsa Asur memperbudak nasida. Alani gok kahulumon hasusaan tangadong kemerdekaan. Taktarbain nasida memakatidakon na debata Jahuba do debatan Israel debatan. Dangboy nasida makatidakon dohok mandok bangso ni debatado hami nauk pinaluana. Ala gok hasusaan dingulu nasida ditiki diperbudak bangsa Asur. Alani rosi Yesaya babuahon sada penghiburan yang utama dan mendasar. Nunga diida bangso na di bagasak kahulumoni hatiuron. Leonon di debatama sada anak lahu paluahon nasida marhiti holong ni rohana sian saluhut bangso na manggosa-gosa ngulu nasida. Ima penghiburan na sangat istimewa dialami bangsa Israel dinanihataon ni Nabi Yesaya manak panurirang Yesaya hataon tunasida roh harapan kehidupan baru di malapatan adok pakirimon ingolu ne baru tuari nanang roh ainunga dihamonak kode bata Jahuba bangso Israeli siang bangso nagugu nasay toktong memperbudak nasida di bagasan gulu nasida. Alani didok nunga dipatorok di bata bangsoi dipadiri di ibana sada lasni roha na bulun di haroroni si palua jala tuktakasma Yesus Kristus nasahat tu Portibion di patolhas si Yesaya anung ngatubu di hita sada poso-poso di lehot tu hita sada anak papetua barana do sogut harajaon jala bahenonna goarna si partahi alongangan si ulu balang di debatan ama saliling riringna raja ni hadabeon si ulu balang ni debatan raja hadameon raja yang dapat melepaskan bangsa dari kekuatan pedang dan kekuatan senjata perang orang-orang yang memusuhi bangsa Israel. Idoban na idok si udu balang ni debatan. Marporang ma anak ni debatai ma Mesias Yesus Kristus. Maralohon bangsa nasing humokop bangsa Israel. Idoban na gabi dapotan hatigoran dohot haluao. Pahoton nama jala patugon nama berhiti-hiti hatigoran. Mulai sonari, mulai hari ini, sahat tu ari saliling-lilingna, ay molo hamuruhon ni Jehovah mandok, ikomonang maibana maralohos saluhut, halak na porsea
di Yesus Kristus. Nah, inaulongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Ketika ada kita pahami satu prinsip hidup yang dikatakan lambang kegelapan. Molo lambang kegelapan manang bangso na merdala di bagasan kahulumon alani situasi doh kehidupan di portibi. Tarida madisi yang pertama adalah kejahatan dan dosa. Yang pasti itu adalah lambang kegelapan. Kejahatan dan dosa. Maka muncullah hukuman Tuhan atas dosa dan perlakuan manusia. Karena hukuman itu manusia mengalami penderitaan, kesukaran, kesusahan, keterpenjaraan, ketidakpastian hidup, dan segala perbuatan-perbuatan yang tidak dikehendaki oleh Tuhan dalam dunia ini. Manusia yang tinggal di dalam kegelapan tidak akan pernah bisa selamat dari kegelapan itu dengan kuasa dan kekuatan sendiri. Mula mardala jolma di hagolapon di portibion taktola pimbalua sian hagolapani tuhati uron marhike gugu dohot kemampuan. Di situasi pandemi COVID-19 kita mengalami keterpurukan hampir 1 tahun. Selalu kita terombang-ambing dalam kehidupan ini oleh karena ketakutan. Orang yang mengalami dan terpapar pandemi COVID seolah-olah hidup sendiri dan tanpa ada sahabat. Mereka merasa tersingkirkan karena harus isolasi dan tanpa ada hubungan dengan orang lain. Begitu menderitanya. Walaupun dikatakan akan sembuh bukan karena vaksin yang menyembuhkan, tetapi ada sesuatu kuasa Tuhan di dalamnya. Penyakit ini seolah-olah penyakit yang sangat menyedihkan dan seolah-olah menyingkirkan manusia dari manusia biasa. Ketika kita merasa sakit, ada demam, ada batuk, ada sedikit sesak napas, tapi halak batak sasitong nga molo sesak napas, tapos kosan na balujahuro sipatan na balujungi. Adong tuk niuluro, setiap orang yang melapor ke rumah sakit harus dites dulu, harus di-swab dulu. Jika dikatakan negatif oleh penilaian mereka boleh dirawat di rumah sakit seperti biasa. Tetapi jika dikatakan mereka positif, harus divonis seperti orang pembawa virus kemana-mana. Dan kadang-kadang diteliti, mereka dijangkiti virus oleh orang lain. Apakah itu di pajak, apakah itu di kerumunan orang lain, dan mungkin bahkan apakah itu di gereja. Sungguh menyedihkan dan bisa menjadi kegelapan dunia. Sekarang terang Tuhan bersinar di kegelapan itu. Bolehkah kita menerima saudara kita yang memang terpapar, dinilai oleh orang-orang tertentu, untuk berbicara, melihat, bersahabat? Memang karena komunikasi dan alat-alat komunikasi di teknologi yang canggih ini, bahasa-bahasa yang indah selalu ada. Tuhan menghiburmu, Tuhan memberi kekuatan. Saya malum mahatop. Alaidang boy berengok ku hoai na mabiar. Ayaw pe selamat don non
suatu sosialama tahu alaniho. Itu keadaan kita. Di Natal umum di dok lambang terang itu diberikan Tuhan. Panodang namar sinodangi ngailiot Tuhan. Bangso namar dala di bagasan hahulomon marnida sada panodang na bolon. Lunga tubuh dihamu. Sabor nginon diutasi daw si paluay mag Kristus Tuhan. Memang rodo peraturan di pemerintah dan bui porngin-porngin ini. Unak paborngi kumar nata. Memang ngai takku bijolma di KPKP molo paborng itu. Jadi gereja pi unak paborng itu. Waro mangete honete sonang ni borngin naya te molo arian. Tong do maul. Aleng ko di Tuhani nang berbeda. Nang berbeda ko di Tuhani no. Taksi bayan non alasani. Semua ini harus kita terima dengan terang Tuhan. Yaitu apa? Pertama, kehidupan yang sempurna di dalam Tuhan. Itu lambang terang. Terang yang diberikan Tuhan adalah keselamatan yang sempurna. Yesus Kristus yang memberi keselamatan yang sempurna. Pertanyaannya, keselamatan yang sempurna itu apakah harus dinikmati manusia dengan kekayaan, dengan materi, dengan damai sejahtera, dengan suka-suka dalam kehidupan, dengan tidak ada pergumulan hidup? Itu harus dipahami lebih dalam. Hidup yang penuh dengan kebenaran. Jika terang Tuhan bersinar, hidup penuh dengan kebenaran. Ikositong. Dan ada sifat egoisme yang mengelului kemenangan sendiri. Mulai membuka lembaran baru kita tahun 2020 saya setelah hari Natal, maka hiduplah dengan kebenaran Tuhan tanpa memikirkan kepentingan diri sendiri. Di Noengon, kalau tahu bukut tu COVID naking, naguda ngajol mana egoisme itu. Hal na egoisme majo mengelului hasonanga pribadi. Ulah kabawa itu ngatongan di keluarga hal naik monang do bukan. Ulu bawa. Tak pola gugu kerejo ale mana gugu. Imam ulu bawa tu. Ulu manuci piring hai laut di. Ulu mama mula jamonok tujabu jalan marcerita do keluarga sudah buti. Dirasai mana dak taboy doh dongan nakamama do 1 jam 10 di situasi kopi to tari dari kudi-kudi merbuka do terus mulai naina lau merkudi-kudi satu borong ini bahaya nih angga mama daw monang mai pola dunga mama baginai bersyukur kepada Tuhan dengan melakukan kebenaran tidak pernah tetapi langsung makan dan minum. Tetapi mersuak pelaksana dok sikat gigi pelaksana. Balamu mana pujabu paya sujabu mengurupi inatai dok danak. Seolah-olah hailaut ni imam mulu bawa. Ngaya cari yang mulai meti. Saya sulang inung ngadu ati. Soduk indahan nai. Anakku sayang. Anggo tuburu narak pala dohon nason. Ambil ini, ambil ini, ambil ini. Ido mulu tuburu to. Ido bana tersiksa gudang inaina. Mulai danak pe ngadi siksa jam. Iduban na pagurupi itong-atongan di keluarga. Iwa ba noni jalo hamu may ate. Hamu akay na pe hamu do sa diri mabani. Hamu do mabay tu anakmu soni. Kebenaran kah itu? Tidak. Ada di situ kegelapan? Ada, karena egoisme muncul. Mencari keselamatan diri sendiri. Molongai berengak kahagula puni torang hati urun nasihat Tuhan. Hidup dengan kerendahan hati. Segala sesuatu yang baik harus dilakukan. Maka kita penopang dalam hidup ini. Ima anugerah ni Yesus Kristus. Ubal gado holong ni rohana sianu umma. Aking di liturgi mardu sama zolmo manipil siya nadupan di bata. Aledang lomo rohani di bata mangguhumi zolmai di hadosao. Iliod do anak-anak. Lau paluahon saluhu jolma
Minaulongan di bagasan kuarni Tuhan ta Yesus Kristus. Lau matapoton pesta Natal hita, naik tikos hita mengulu di panodang nasiak Kristus itu. Tabuka jo Yohanes 8. Didok di si audo panodang di Portibion ayat 12. Diulahi Yesus mamadok majamitai nasida audo panodang di Portibion nasotuba merdala di nahulum na mangihut tonao di bana do tahe panodang hangguduani atok ta persiapo madirita majako panodang nauk tubuh Kristus panodang di nguluta asa tiur jauh nang bigula pati mulu hagula pun di Portibio juk do menggoda ngulut tahun yaka terlalu sensitif mulu hudokon di material ati buah main alani kopi to bagus dunai durung-durung pege bedal gabi suarong ya ucapan syukur tutu HP dang adong benar lucu ong kopi pedih teman do ai hami pe ngamar niang sui jalan ruas bin foto salam adong musedo mandok salam kopi mati amak pedih teh salam kopi dibauduk beti salam kopi mak sugari jalan ketung beti pedite naong ko berisi buka jigo dak ketuk pedite no yang marsak alani kopi salam kopi salam sehat lah bukan salam kopi ya sehat begitu bersukacita molodung panoddangi di huton dang adong bihahulu mudibana audo panodang di Portibion inda Yesus udok nak isaw tinggal di manipin molo seholak tu material lu pikirat tahun nang arok panodang di ita segula po idoban na molo ini anak mata tu inata nyoba hasil sadario turtiurut tok pamerenya la tiur bega-bega harga 100 sih iya kan molo swadong tu itur gulap kata na pirak tikos tu suamina gulap betul holam materi do panodang di hilalang. Mulu siap hari seluruh sumber kehidupan adalah dari Tuhan dan Dia menciptakan kehidupan itu sekarang dan masa yang akan datang. Aroi mana mangalion haluaon. Dapat kita mahaluan ni sesama siat dosa saluhut alani mengulu may bagasan sukacita damai sejahtera. Ala toktong mahita mangihuton na tiur nasian Tuhan. Manangisen na mangihuton nao nasotupa merdala di hahulumon. Maka bukalah perjalanan hidup kita dengan terang mulai besok. Alana pesta Natal kata jalo sadarion ta sambuk ma Kristus di bagasan gulutan. Merdame mate ama do ina tonga-tonga di keluarga. Merdame madak danak tunatorasna. Merpunguhi te jabutan keluarga gereja bersyukur kepada Tuhan. Menyambut Kristus yang lahir mulai besok dengan kebaharuan hidup. Unang masih pasobuan di sude ngulu tahun mulai saling menopang, saling mengasihi sebagaimana Yesus berkorban menyelamatkan kita dari dosa dan maut. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami sai suan turohaki asamar paruei ali Yesus tuhaki sai matu pajol mai na be
Mauliate madiho wali Tuhan, alapatar hasit tongan ni hatam di tonga-tonga nami, di namarlas ni roha kami, mames tahun, pesta hari tutubu ni anakmu, di Natal umum, pornginon. Adilioko tutupan nodang nasi kopi, lau manodangi ngulu nami, di hagola pod di portibion. Samardala kami rap dohoto. Asa huitok kami saluhut lomoni roham dalam mertua mahami ali Tuhan Allah ni ay hujakon hami maho Yesus Kristus nang rotu portibion si balua hami si lehon angguluan atong rap maho dohot kami ali Tuhan di perdalan ni ngulu nami asa mardala kami di hati urut buklas ni roha dohot damai dalam makirim kami totong di pasu-pasu si lehonopo dalam Tuhan tangiang nami alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. datang damang denang, selamat Natal madita saluhutna, nadi huriaon, nadi gerejon, dohot nadi bagas tabe, las marohatta teh, tengok sada hal, arong lupen marohatta, nabu imam paen hitam warlas niroha, asing ni Yesus Kristus, dang arong pen, jadi tapi macam itai, las marohatta, damang denang. Namang ulo kita non tangyang panguntianon imamang situa marihot tambunan topi dua ta songon nang tarsurat di tertib acara tahun jala setong mata buanon di namar tangya kita nang di bagas tabe lao sapaletikyon mar ulang tahun do ama situa tumpal eman urung SH boho di tanggal 24 Desember 2020. Marhition sudah ruas parhalado majelis pasatul selamat ulang tahun matamang kejang ma umurmu pas madamang marlas niroha do sudah keluarga. Suang wani mat tu sudah ruas namar ulang tahun na saminggon. Napa dua hon
saat selama ulang tahun Parhot Ripeon selama sidua martua sinurat ST inang boru manalu na ulang tahun Hot Ripe 10 sia tauton di tanggal 22 Desember 2020. Selama ulang tahun Parhot Ripeon matu amang sidua martua sinurat inang boru malau tangyang san parhlado ruas ma pasu-pasu itu hatta di hamuna doti anak komuna doti sude ulau muna hatta ma nama mas-masu suang soni mah sude ruas nama ulang tahun 4 Ripeon na saminggon suang ni mah buah-buah dihitam na sama ta masih tua M Tampunan. Partang yang maita debata Jahuba amanami namar hoaso nahu puji hami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami di bagasa tikion oleh Tuhan rodo hami tuarupamu maruduk neroha martangiang marpangidua tu di nama ras ni rohami ali Tuhan di bagasa tikion di nama ningot kami ali Tuhan di pesta hatutuwum di naroho ali Tuhan tu portibion nalaho mangalehon jala paluahon ami nasa jolma sian hahulumon gabe tu hatiuron laus ima ale Tuhan di tonahoko tuhami di bagasa tikion Tuhan mau lihat ma di pasat rohanami tua rupamu di luaso hami ale Tuhan di bagasa tikion marlas neroha uriamon di bagasan huriamon nang ruasmu akan di bagas nabi be ale Tuhan alani ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami homa nagabe panodang di bagasan gulu nami homa hatiurad di bagasan gulu nami upakilalaho kami do ngolu nami nasa lelengon tarlumubi maali Tuhan di bagasa tikion di bagasan biar dohami ali Tuhan tahutak kami ali Tuhan di nama dalani ngolu nami di tiki-tiki naksalpu saat ro di tikion inorhon ni ali Tuhan namasa di tonga-tonga ni portibion ale Tuhan mabiar kami ale Tuhan tahutak kami ale Tuhan alai di bagasa tikion ale Tuhan di leokodo tu kami panodang na mabuak kami ale Tuhan na paluaho kami ale Tuhan sian biar neroha sian hahulumon ima tubuh ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami rapom Yesus mahami tutu asa mardalak kami di bagasan hati uroni marhaposa tuho mahami ali Tuhan alani unang tadi kok kami saluhu na ruas liuriam toktong mahami dongani ali Tuhan toktong mahami jagai ali Tuhan di pardalanan ni ngolu namion lehon pos ni rohani hami leho paktirimo de hami ale Tuhan asa malua hami ale Tuhan sian ahihoton ni akka portibion hamaolon na huwa dobi hami Tuhan asimaro hamdi hami ale Tuhan di bagasa tikyo pele Tuhan maringot kami di salhukna akka ruas ni huriamon sian na met saat
rodi nama godang dohot nama tua ale Tuhan. Mau leate ma ale Tuhan, boy do behami ale Tuhan pajupang jala marlas ni roh ale Tuhan. Ane aliane Tuhan saluhupna ruas ni huriamon. Upasahat tayo matuho ale Tuhan. Asa homa namar mudu-mudu hami saluhupna ale Tuhan. Napatiurhon akka dalam nami Tuhan udang doa le Tuhan diak kadongan nami ruas namion na di bagasan hagaleo na le Tuhan di bagasan tikion hinorhon di panosa ni portibion na le Tuhan hinorhon ni akka hamaolo na le Tuhan na huwa do pihami hinorhon di parsahito na le Tuhan Tuhan palua mahamis saluh na ruas ni huriam na dibagas sa parsahito na le Tuhan lehom ma al Tuhan hamalumot na sida le Tuhan tarlumbobi ma ale Tuhan disaluh na akka ruas mo na diportibio le Tuhan na hona ale Tuhan spek COVID sapulusiam Tuhan takas do ale Tuhan hamoloni alai molohodo ale Tuhan madongani nasida dang adong be alo nasida bolo tukpe subuh ale Tuhan mardongan rabdo tami mardongan rabdo takka keluargana do takka sisolho na be ale Tuhan alai homa na madongani nasida salu na Tuhan na batuguhon haporsiaw nasida ale Tuhan na pahoton pakirimo di nasida atong salu na ale di bagasan nahona pandemi COVID saluhuk na may malua bay namu malu malit gabi boy marlas ni roha di ari sugot haduan Tuhan asimar di bagasa tikyo pada Tuhan marlas ni roha do uriamon marningot ale Tuhan di akka pasu-pasu na nile homo akka gajang ni umur ale Tuhan Tuhan buat kami masaluhna ruas ni huriam ruas namion ale di nama ulang tahun di nasa mingkon ulang tahun hatutubuna dot ulang tahun ribe Tuhan tarlumobi ma yamang nami situa tupal manurung ale Tuhan na topet sadari ona Tuhan di bagasan goklas ni roha ulang tahun napa 55 hon tong lehom bagajang di umur tu nasida lehono muhai paso laos paso mo masaluk na ngulu nasida suaksone nang keluarga situa martua sinurat inang boru malau di na ulang tahun ribe nasida napa 10 tahun nunga tu ale Tuhan alai makirim do hami ale Tuhan sekurion asal lehono ale Tuhan gajang ni umur di nasida gajang ni akka paso-paso tok-tok tu nasida lehonomu tu nasida le Tuhan atong go paso-paso masalukna ruas ni huriamon nak kami ale Tuhan Tuhan pinuji mahu ale debata jahuba amanami saluhukna ngolu nami on ale Tuhan upasahat kami matu ale Tuhan daku boto hami ale Tuhan ahanan yang masa di anon di ari suwat alai saluhukna siapa moto amu Tuhan pos dorohana mele Tuhan pati romu saluhna ale Tuhan dang lo asom muhai berdala di hahulu muni alai buono mudo kami Tuhan mau lihat ma isobahon roh nami rupamu di bagasa tikyo pele Tuhan satu kinari ale Tuhan dinaing mardumu sirak kami siat tonga-tonga di bagas coromon Tuhan molotuk pe ale Tuhan mulak kami Tuhan siap bagas pataro hami tu bagas nami besa asa sahat kami tu bagas nami di bagasan las niroha moliate matuha di soparo nami tu rupamu atong di hatam nau kubige hami di bagasan tikion lopok komai tu bagasan roha nami gabe ima sulu-sulu nami ali Tuhan di nahulum gabe tiur dalam nami soksoni ali Tuhan naposom napasahat tu kami imam tong pasu-pasumu ale Tuhan
lehonomu hai pas lehonomu nang kajong lehonomu tang nang pestaran lahu maberitahon hatami kuliat portion asalam tabba akara persia atong mau lihat Tuhan di sebahur rohanami di saluhutna pangidon nami dina huraksiko dina orang malo hami ali Tuhan mangido tu arupamu pasikok masaluhutna ali Tuhan hobar tu asido tolong derokam mau lihat ma di sebahur rohanami tu upasahat kami pangidon nami olam marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ali Tuhan di bata manami para siroha na sumurong nung ngadilioko anakmu Yesus Kristus tu portibion paluaho kami pardosa asa dapotan haluao do tangguluan kami marlas ni roha do kami noaing makalason hatutubo ni Yesus Kristus si paluay pargugoy mahami marhiti todim asa marhiti padyakonon nami di Yesus Kristus si palua mardalan kami di hati urommu lau mangulahos saluhut lomo ni roham di tonga-tonga ni pardalan ni ngulu nami siapari asa tutuhami dohot na tinubusmu marhiti Yesus Kristus anak kaholongan ni roham nani lehomi tu portibion gabe jolma jakon mahami ali Tuhan gabe anak komu alani i asa marulup-ulup pami mamuji pasangap guarmu atong marlas ni roha mahami noaeng dina majakon hatutubu ni Yesus Kristus si palua hami mauliate madiho ali Tuhan di pasu-pasu hodong ulu nami sianari tuari iliokodon narikot di ngulu nami siapari disarihon hodo hami ganuk ari alaniho sobaho kami masaluhut ngulu nami tuho upasahat kami mandiri nami dohok nasian na nilehomi gabi pilihan nami tuadopam jalo may gabi pilihan na hujus diadopanmu huhut bahen hasangapon di guarmu pasu-pasu mapilihan na hupasahat kami asa di parhasian huriam lau patibulon harajaomu di tonga-tonga ni portibion buhay marohanami marhiti todim asalam patar huida jalahu boto hami gudang ni si lehol-lehomi di hami ajari hami asa girgir madok mauliati tu hohuhut pasahat pilihan nami dalalaho pasangapon ho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amen raphita mangido di tangyakai alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaom say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang leon matuhami sadarion hangguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horon na punah harajaon dohot tagu rodi hasangapon saliling lilingna amin jalo hamu mapasu-pasu ni di batang di pasu-pasu jala didongani Tuhan di batama disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim amin Selamat Natal madi kita saluhutna. Salam sehat. Horas. Salu. Selamat hari Natal marita saluhutna. Jadi mulai tema di saluhutna boy terlaksana tapatuba pesta Natal di Bagasatikion rame hitate jadi nung keningan nunga teruli hita di hatan itu hata gabe